Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой, моаршал да шуга. Тахан тха эфире тхо вӀашагӀкхийттад, вай мехка дукха, вайна хӀанз ма харра, дукха ха йиса яц, эггара теркам болаш еррига укх Россе Ӏаьдала хьатӀайоагӀаш выбораш я, тӀаккха вай мехка къаьстта аьлча, вайна чӀоагӀа белгала да из, хӀама лерттӀа наха нийсса, кхыйолча регионашта нийсса, иштта из хӀама чӀоагӀа дӀадахьар теркам болаш да вай, хӀана аьлча, укх массайтта шера ворхӀ ди хана денз гӀалгӀай къам массадола къамашта хьалхашка пример йолаш, дӀахьокха хӀама долаш, цхьа иштта яхь йолаш, денал долаш, барт болаш, хьадена тӀа цӀи йолаш вай хиларах вайна чӀоагӀа доккха бахьан да из хьаэттар таханарча дийнахьа, кӀезига вай болаш ба барт хӀама дӀабелгалбаккха. ТӀаккха таханарча дийнахьа иштта цох лаьца дувца, выбораш яхаш дола хӀама кӀезига теркам болга вайна иштта белгалдаккха, кхы а дӀахо вай мехка латташ долаш дола хӀамаш, иштта царех лаьца къамаьл де укхаза вӀашагӀкхийтта вай мехка хьакимаш ба, дийша нах ба, иштта цхьацца мотти иштта дакъа лоацаш болаш бола нах ба. ХӀанз эггара хьалха долаш дола хаттар укхаза дала безам бар малав аьлча, Мамилов Закри вар, депутат волаш. ТӀаккха, Закри, хӀанз хьога хаьттача аз, мел лерхӀаме да хьатӀадоагӀаш долаш дола 18-гӀча март бетта хургдолаш дола ди, мел вайна эшам болаш да из хӀама, вай яхь йолаш, денал долаш, барт болга дӀа а хайташ, кӀеззига цхьа белгало гӀалгӀай чӀоагӀа барт болаш кхестар ала, иштта ди отташ хилча аз, вайна мел теркам болаш хӀама да из хьога хаьттача. ЧӀоагӀа бувзаме, лоархӀаме период да вайна хьатӀакхаьчар. Вай российски паччахьалкхен выбораш я. МоллагӀа выбораш йоацаш, президент выбораш я. Уж выбораш лоархӀаме я, Ӏаламат чӀоагӀа лоархӀаме. ХӀана аьлча вай тахан демократи йолча кхыдар дувце, вайна ма хов хьалха латташ вола саг, цунга хьежжа вай дӀахо дӀагӀоргболаш бола болх дӀагӀоргболга, вай гӀулакх дӀагӀоргдолга. Цудухьа вайна, вай республика цу Россе дакъа доацаш, дакъа чудолхаш ма дий вай дий. Цудухьа вай мала ва из выбор е езаш йола, из выбораш е дакъа долаш бола саг, цу участие принять де деза цу выборашка. Из выбораш чӀоагӀа лоархӀаме я. Сога хаьттача, тахан е выбораш цхьа испытание оал цунах, из ма дий хьона вай къам, товр Ӏа ма аьларий хьона, вай къам дӀахьокха а, вай цхьа дий хьона, цхьоагӀо дӀахьокха а, вай бокъонца долаш дола цӀена гражданаш долга дӀахьокха а моттиг я укхаза. Из выбораш тахан Ӏа фуннагӀа дувце а, вай яхац, фуннагӀа даьчун кхаж тасса беза яхац вай дий. Укх кандидата дий хьона кхаж тасса беза яхац вай. Вай ях выборашка хьа а даьхка, саго из избирательни будкаш дӀачувахача, из каьхат тӀа ший мара ма хул цун дий. Цун ший уйла, цо ший дегаца лаьрхӀар, ший хьаькъалца дӀакхаьчар, цун мара кхаж тасса ма хул. Цудухьа вай хьа а даьхка, вай хеташ дола хӀама, вай дика хеташ дола хӀама лаьрхӀа а лаьрхӀа, из кхаж тасса беза вай дий. Нах хьа ца баьхкача тахан, вайна дувцаш къамаьлаш ма дий арадаьнна, выбораш цӀена хилац, из вож яхаш. Вай тахан дукха ара мел дала, из къамаьл лаьгӀдергда вай. ХӀана аьлча, вай тахан 80, 90%, 70% яхар мо вай нах хьаара бовле, цигача безам хилча а, да мичад вайна юкъе. Ну, даже безам хилча а, из болх хьабулбац цига тийшаболх. Цудухьа са дехар дар, нах хьа а баьхка, шоай граждански долг оал цунах, из исполнить даь кхаж тассар. Цул совгӀа тахан вай республика ма йий, укх 25 шера вайна бӀаргагуш ма дий, вайга хинна хувцамаш, особенно в последние пхи-ялх шера вай республике хинна хувцамаш бӀаргагуш да вайна дий. Из хувцамаш, наькъаш, вай тахан хоза тротуара дӀабаха моттиг я вай дий, выбораш йолча метте. Школаш я вай нормально хьаяь, из кхаж Ӏоццах моттиг. Из моттиг хургьяцар вай паччахьалкхе, цу Россера кӀезиг-дукха вай новкъостал ца хилча, цигара гӀулакх ца хилча. Цудухьа тахан вай цу кхаж тасса обязательно хьадахка деза, кхаж тасса беза вай. Тахан вай декъа а денна, ахаш дехьа а даьха, ахаш сехьа а баьнна, вай къаман хьалхашка латташ дукха декхараш ма дий вай тахан. Е выбораш, это как этап. Но къаман хьалхашка латташ дий вай решить де дезар. Къам барт а болаш вай ца хилча, ший мел дола хӀама тӀехьашка дӀаденна ма дий вай. ТӀаккха укх республика чухь чу а дий хьона, вай проблемаш, экономически яле а, социальни вопросаш яле а, кхыдар дале а, вай барт ца хилча, вай цхьа къам долаш дӀа ца отте, вай цхьа хӀама вӀаштӀехьдаргда аьлча, бакъдац, дийша нах ба, акхар хьа а ма дий, со дийша саг вац, но Дала ма йоахий, барт боацача юкъе беркат хургдац. Цудухьа юкъе деза хӀама дӀа а даьккха, цхьа къам а хинна, цхьа дезал а хинна, вай дӀа а этта, дӀа ца долхе, сона хеташ вай лелача хана беркат хургдац. Сона хет тахан, муфтия дӀа а къаьста, шоай дий хьона отдельно, фу оал цунах, из я лелар бакъахьа хетац сона чӀоагӀа дий. Вай цхьабарт хила беза. Къесташ хилар дезац кхо. Из къесташ хилар вай дезаш дац вайна. Цу къестарах вайна баьнна пайда ха ма хой вайна вӀашта. Вай дӀахо къамаьл деш хьоаде безам бар малагӀа дар аьлча, Ӏа ма дарра хӀанз Ӏа яхача тайпара, вай дийша нах, вай паччахьалкхе, вай вӀаши кӀезига юхаозалур долаш, кӀезига шоай лоархӀам болаш дӀадахаш йола моттигаш дукха я вай мехка латташ. Е ма бий аьнна хьагуш болаш бола бала бац вайга, хьалха мо нах боабар, кхыдар зуламаш тӀехьашка даь моттигаш дукха я укхаза. ХӀанз таханарча дийнахьа эггара вай барт бахкаш йолаш да, ди да хьаэттар, иштта дӀа-хьа хьежачул тӀехьагӀа. ТӀаккха хӀанз вай из, вай Магасе эггара центральни маьждиг ма дий вай мехка дӀадоладаь, вай мехка маьждиг да-кх из масса волча сага, вай юрта мел бахача наьха, городашка мел бахача наьха. ТӀаккха хӀанз цу маьждига лаьца доккха совгӀат да-кх из ала йиш йолаш хӀама да из дӀайийла яьча тӀехьа, хӀана аьлча массайтта шера нах хьежаш багӀа нах, наьха дог гӀоздувргдолаш, наьха центр я-кх из, бусалба наьха центр, вай мехка бахача наьха. ТӀаккха хӀанз цох лаьца укхаза къамаьл дайта безам бар Булгучев Русланага. ХӀанз из болх дӀаболабаьб, Руслан, цига цхьацца хӀама де гӀерташ, цхьацца къахьега гӀерташ доахкаш да тхо тӀаккха. ХӀанз интернет яхача метте тхона цхьацца хьахеза къамаьлаш малагӀаш дар аьлча, из болх хьабе вӀаштӀехьадалац, ахча тоъаргдац, кхыдар хургда, кхыдар хургда яхаш. Цхьацца хӀамаш дар иштта, оаш дӀаболабаьча балха лаьца иштта кхайкарал деш. Тахан цох долаш дола хӀама иштта цхьа ала вайна, Руслан. Цхьа шу оаш хьалха из къаьнара лард дицка вай йолаш йоккха лард, доккха да маьждиг лаьрхӀа дар вай. 98 на 98 лард. Цу тӀа аз болх дӀаболабаьбар. ДӀаболабича, укх встречанаш я аьнна, моттиг я аьнна, комисси цкъа яр, Москвера цхьаькха яр, профессор Абелев яхаш, чӀоагӀа дийша саг ва, еррига Россе вовзаш. Из юкъе волаш комисси яр, цар зяза ахтийца болх бе йиш яц аьнна. Хьалотта опалубка, арматура дӀаяьккха цӀа дар, цхьаькха моттиг лаьрхӀа, цу кор дӀачувоагӀаш, цу коа да из, цу йоккха ларда дӀакхаьча да из. Ер цох зӀамагӀа да маьждиг, но ам бакъда хӀанз примерно аналог Грозненской мечети, сердце Чечни. Иштта маьждиг да из. Хой маьждиг хургдолаш Дала аьнна дале, Дала мукъалахь. Цига тхоашта мугӀар бац къахьийга, укх ахкан почти цхьа шу дӀадехьар оаха цун основани кийчъеш, хӀана аьлча, уже тахан ер кхоалагӀа маьждиг ма дий дӀадолалур. Укхун лард тӀаэккхе, уже тӀаккха ер бехк болаш, Даьлагара бехк болаш хӀама ма дий аьнна, сиха ца луш, 598 буронабивных свай техар оаха цу кӀал. Цу хьадоладеш маьждига кӀал. ТӀаккха цу тӀа плита яьй оаха, метровая плита. 2700 кубов бетон яхай цу плиташ. Непрерывный бетон бетта боацача. Ну, кхычахьа йоккха гӀишлош ма йой, моттигаш ма йой, хӀанз вай республике цул дукха бетон за непрерывный чубетта кхы моттиг яц вай. ТӀаккха Даьла хӀаманца из моттиг вӀаштӀехьаяьнна, хӀанз цокольный этаж еттай, из лаьттар хьаларадаьннад, диъ мимбар хьаарадаьннад цу метте. ТӀаккха из где-то цхьа 5000 сов човха болаш баьжа да из, Дала аьнна дале, Дала мукъалахь. Даьла хӀама чӀоагӀа бий, ер хӀанз чакхдаргда аьнна са дувцаш да вай, укх ларда тӀа мел чӀоагӀа мара ца хилар хӀама Ӏодотташ латтаргйолаш, иштта тешаме цо йоагӀар проекто яхаш бесса болх хьабаьб вай цига. Руслан, тӀаккха из хӀанз, из болх дӀахьо, дӀахьо ахчаца долаш дола хӀама мишта да шун тахан, эшам болаш да шо или дац шо, наха кхайкарал де вайна, иштта нах паргӀата тешаме хургболаш цу гӀулакха болх дӀагӀоргба ма бий аьнна. Нагахьа санна цу гӀулакха вай тешаме ала йиш йолаш дале, аьттув ба аьнна. Из болх дӀаболабеча хана денз Даьла къахетамца, цхьа мекъа ца яьккхаш, цхьацца бахьан отташ, хӀама вӀашагӀдоалаш, укхаза кегийча наха хьаэтта, цар цӀераш яха ловр сона. Зязиков Тухани, Дахкилгов Бахьаудини, Зязиков Бекхани, Алиев Микаили, Булгучев Рашиди, Харсиев Асланбек, Азиев Микаил, Ужахов Мухьмад, Катиев Тамерлан, Ахриев Бахьаудин, Паланкоев Хьасан, кхы а са цӀераш ма яха, ший-ший цӀераш ма яхийна, ши кхо зӀамсаг ва вай. Цхьацца бахьан хьаотташ, свыше 10 тысяч кубов бетон чуеттай вай цу метте. Из хьадаьд, тӀаккха хургда аьнна моттигаш я. Белгалъяьха, хургда аьнна. ВаллахӀи, вай саго арахьара хӀама хьа ца дахье, е хургдолаш моттиг я. Укх шера вай Даьла хӀаманца, вай арахьа новкъост хьа ца доагӀе, цу тӀа куполаш ӀотӀайийгӀа, из моттиг вӀаштӀехьдаргда, отделка дӀайолае вӀаштӀехьдаргда вай чухьнахьара. Отделка шийна дӀадийца саг ва. Цун цӀи яьккхача вар Газгири Виша ва. ТӀаккха цхьа хӀама да-кх, Даьла хӀаманца сона хургда аьнна хет маьждиг. ХӀанз хьо вай кӀаьнкча бесса, Закревич аьнна бесса, барт хуле мехка кхы хӀама эшаш дац цу Дала аьнна дале. ХӀанз масса вай тахан цига хьавена, цу маьждиг долча хана вай мехка мел волаш вола саг хьавена, валла вӀаьхий саг веце, иштта новкъостал де дӀавахача, дакъа лаьцаре хургволаш моттиг я-кх из, Ӏа яхачох. Дийша наха дика ма хой, дийша наха хьаяхачох. Ну, вецачоа новкъа вацанга ховш да-кх, дий хӀаьта? Новкъа валла дац, хьа мел вена вар, молла ва бусалба саг хьавоагӀа, цунгара новкъостал хьаэца да, гӀаддаха. Из са маьждиг дац из. Е сага маьждиг дац, ер вай къаман маьждиг да. Укх мехка мел вар бусалба сага маьждиг да из. Из барт маьждиг аьнна, цо цӀи дӀаяхийта, из барт болаш хьалха чӀоагӀа дика хетар, бакъдар аьлча. ТӀаккха со вайна саг ва, бусалба саг ва, укх мехкара ва, цӀаккха цу маьждиге хьадеча метте, иштта цхьацца хӀамаш даьд дийшача наха, укх мехкара наха хов, цхьацца дакъа лаьца моттиг. Цу тӀа сом даккхе, валлахӀи, уйла са а хиннаяц, са новкъостий хиннаяц. Е хила йиш йолаш яц. ТӀаккха баларе яц хӀанз цӀераш яха кегий нах хьатӀабаьхка, цар новкъост даьд, кхы саго новкъост даьдац пока, но новкъост дергда яхаш дукха ба. Тахан наблюдательный совет тӀа вай, цу юкъе болхаш дукха дийша нах ба, специалисташ ба. ТӀаккха хӀанз вай активно дӀадолалургда где-то в марте месяце. ХӀанз болх цӀабахийтаб аз декабре месяце. 30 декабря строителаш тхов, январе, феврале, марте нерентабельный месяц для работы. Ну, бомба из болх, ну, мохо хьаотта, цхьацца еш, материал хьатӀаозаш цхьацца моттиге. Цудухьа иштта латташ да гӀулакх, маьждиг хьагӀовргда шоана, Дала мукъалахь, хьакхувлаш даьннад из хӀанз тахан. Паччахьа действительно, реально, дукха долаш дац цунца гӀулакх. Цхьаькха цхьа хӀама дар са ала, из 20 гектар лаьтта да цу маьждига отвести даь. Главная мечеть Республики Ингушетия из. Цун территори цу моллагӀча доал дой. Дала шоана, сона паччахьас хьааьннад, расчистить де до 1 мая. Цхьацца миксер битон Ӏочуетте по углам. Из 20 гектар лаьтта, маьждига чулоацаш, дехьа-сехьа. Кхы саго хӀама дувцаргдоацаш 100 шу даьлча. Бурить деш, цу чу из металлический надпись йолаш, главная мечеть Республики Ингушетия надпись йолаш, из Ӏочуйолаш, из моттиг цу биъзагӀа Ӏочутохабой, Дала аьннадале, из 20 гектар лаьтта муфтият дуссе, городага хуле, кхычунга хуле, кхычунга хуле, из сага дохка дагадохаргдоацаш, из моттиг кегаве, Дала шоана аьннадале. Паччахьа сога хьааьннад, вай чакхдоаккхаргда 1 мая, Дала мукъалахь. Беслан, хьога хаттар дар укхаза. Тахан фуд цу лаьтта долаш дола хӀама, вай мехка бахаш болча наьха дукха хаттараш да, иштта бокъонца долаш дола жоп дӀадала дезаш хаттараш да, дукха наьха отташ, хӀара дийнахьа отташ латт, вай дӀадала дезаш дола жоп малагӀа да, кхы цхьа дӀахо наха из хеттаргдоацаш, фу хиннад, мала хиннад яхаш да. МалагӀа да тешаме цу лаьтта долаш дола хӀама, Беслан? Дувцал вайна, иштта лоаца даь доацаш дий, подробно аьлча. Массанена дӀаховргдолаш, вай мехкахошта дӀаховргдолаш, яхаш, хӀанз цу лаьттаца хетамал денна каьхат да, укхаза хьавоагӀаш кийчам баьбар аз, еш деш деррига каьхаташ. Тахан малагӀа дола хӀама Ӏаьдала бокъонца дӀанийсде дезаш да, лаьттанца долаш дола хӀама, деррига хӀама мишта хила деза, керттера дар малагӀа да, шоллагӀа дар малагӀа да, деррига укхаза дӀа-хьа язъяь латт. Из лаьтта, дий хьона, Ӏаьдала лаьтта, малагӀа дола лаьтта Ӏаьдала да. ДӀалуш хилча, малагӀа, дий хьона, гӀишло хьаеш хилча, эрсий меттала аьлча, пользование дӀалуш да из лаьтта. Каьхаташ долаш дий цу лаьтта? Тахан, дий хьона, цу лаьттаца мел долаш дола хьал вай мехкахошта ховргда, каьхат ер да. Тахан, дий хьона, ер лаьтта укхаза, дий хьона, хьо хулаш, Беслан, иштта наха бӀаргагургдолаш хьатӀадоаккх. Тахан, дий хьона, ер лаьтта дӀалуча хана, дий хьона, дукха да укхаза каьхаташ. Ер лаьтта дӀалуча хана укх юкъе цхьацца гӀалат нийсденнад аьнна, хьалха дӀаденна дола каьхат отменить даь, эрсий меттала аьлча, постановление отменить даь каьхат да цаӀ. ШоллагӀа дар, дий хьона, уж деррига долаш дола гӀалаташ, дий хьона, тахан суде къоастадеш ма дий из хӀама, цига судо хьахьокхаргда. Судхочо хьааргда, нийсдар малагӀа да, харцдар малагӀа да хьааргда, гӀалат малагӀа дар цига хьабелгалдергда. Тахан дезачоа, дий, моллагӀа волаш вола саг е хӀама ха безам болаш вале, тхогахьа дола хӀама. Къаьстта, дий хьона, укх Магасе долаш дола хӀама да аз дувцар, дий, моллагӀа волаш вола саг хьатӀавеначул тӀехьагӀа, хьаийца, дий хьона, дӀахьокха каьхат да, дӀаала хӀама да, дӀадувца хӀама да, хӀана аьлча тахан Ӏаьдала бокъонца, вай къаман, вай паччахьалкхен, дий хьона, бокъонца мара, дий хьона, саго, дий хьона, ца доагӀа хӀама, харцо лелаеш хӀама укхаза дац. Цхьаькха дар аз, дий хьона, нах укхаза вӀашагӀкхетаргба, иштта, дий хьона, Ӏаьдалца дага ца боалаш, Ӏаьдалца лерхӀам боацаш, хӀама хургда аьлча, бакъдар аьлча, из харц да, нийса дац, тхо цу хӀамах раьза дац. ХӀана аьлча, моллагӀа волаш вола саг, со вале, кхывар вале, ше дӀаоттаваь моттиг лораеш хила веза. Балха из вале, балха, деша вале, деша. Ший моттиг лораеш хила веза, ший моттига да волаш дӀачакхвала веза. Тахан вай Магас пхьеда вай яхаш вий со. Тахан сайре хилалца, дий хьона, тахан укхаза болх беш мара се хургвеце, се волча метте, се хӀама лорадеш, Ӏаьдала хӀама лорадеш, бокъо лораеш дӀачакхвала хьожаргва со. МоллагӀа вар иштта вала везаш ва дӀачакх. Бакъда, моллагӀа долаш дола, Ӏаьдала бокъонца доацаш, укхаза, дий хьона, лаьтта дохке, эце, ца доагӀа хӀама дой, харц хӀама дой, нийса доаца хӀама дой, из хӀама, Даьла возалло, чакхдоалийтаргдолаш ма дац тхо, тхоай низ дӀа мел кхоачаш, дий хьона, из хӀама юхатохаргдолаш ма тхо, моллагӀа долаш дола хӀама, дий хьона, хӀана да аьлча. ТӀаш да лаьрхӀа дац со. Укх кхаь шера, укх диъ шера со укх балха вагӀача хана, моллагӀа долаш дола хӀама хьаэттачул тӀехьагӀа, дий хьона, укх Магас пхье, из хӀама, дий хьона, тхоай низ дӀа мел кхоачаш, хьанийса ма даьд оаха, хьанийсдеш хьа ма доагӀа тхо, моллагӀа, дий хьона, бокъо йохаеш дола хӀама, Ӏаьдала бокъонца, нахацара эздел гӀулакх доха ца деш, Бакъда, нагахьа санна Ӏаьдала бокъонца долаш дола хӀама оаха меттаоттадеш хилча, нийсде аьнна, цу хӀаман тӀа тхо къахьегаш хилча, цхьацца дий хьона цу духьале еш саг, нах бале, тхо нийсбенначул тӀехьагӀа дий хьона, жугӀа тӀа уж хьадаьхкад, хӀанз а ях. МоллагӀа долаш дола хӀама Ӏаьдала бокъонца дӀанийсде деза, дӀанийсдергда. Но укхаза лерхӀам боацаш, тхога хаьтта хӀама доацаш, тхога дийца хӀама доацаш, тхога цхьаккха тайпара дий хьона, укх Магасе дий хьона, дай боацаш санна, да воацаш санна Магас хӀама хургда аьлча, из бакъ дац. Цхьаькха а дар аз дий хьона хӀанз, вай мехкахошка а дар аз, тахан дий хьона моллагӀа долаш дола саг вӀашагӀкхета везе, моллагӀа долаш дола дий хьона укхаза хьахулаш дола, укх Магасе хьахулаш дола хӀама кӀалхаоттар, кӀалхаотта дезар тхо да. Къаьстта дий хьона цу хӀаман кӀалхаотта везар со ва. Из бахьан долаш, моллагӀа дий хьона укхаза дий хьона ши саг кхете, кхо саг кхете, 10 саг вӀашагӀкхете дий хьона, тхоца лерхӀам болаш, хьахаьтта, Ӏаьдала бокъонца хӀама дӀанийсде, Ӏаьдалга хьахаьтта, Ӏаьдал цох духьале хургья, хургьяц хьажа мара де йиш яц, моллагӀа долаш дола хӀама. Магасе кертера пхье йолаш, моллагӀа хьавоагӀаш вола хьаьша, берригаш Магасе боагӀа. Тахан укхаза маьждиг дезаш дий аьнна хаьттача, дезаш да, маьждиг дезаш да, маьждиг хургдолаш да. Бакъда, моллагӀа дий хьона, е цу лаьттаца дале, цу хӀамаца хоттаденна дола, е дувзаденна дола хӀама, аз юха а йоах, каьхаташ долаш да, Ӏаьдала бокъо я, Ӏаьдала бокъонца дий хьона хинна дола гӀалаташ дӀанийсдеш латт. ДӀанийсде долаш да, нийсагӀа дар малагӀа да, харцагӀа дар малагӀа да, гӀалат малагӀа да, моллагӀа хьаэтта дола хӀама Ӏаьдала бокъонца судхочо хьаоал. Из да укхаза лоацца аьлча. Алик, вот вопрос к вам такой. Какую ответственность перед законом несёт религиозная организация в случае, если её деятельность не отвечает уставным требованиям? И касаемо вот судебным искам тоже вы хотели, чтобы продолжили? У нас в республике на сегодняшний день немногим более 300 организаций некоммерческих зарегистрировано. Это общественные организации, религиозные, политические партии. То есть в момент регистрации регистрируется устав, где прописаны все основные направления деятельности организации. И чётко в законодательстве определено: проведение деятельности, которая не отвечает тем требованиям, заявленным в уставе, влечёт за собой наступление определённых последствий, которые заключаются в объявлении предупреждения. Потом даётся срок на устранение этих нарушений. После этого объявляется повторное предупреждение. И в случае неисполнения предписания, в данном случае Управления Министерства юстиции Российской Федерации по Республике Ингушетия, материал направляется в суд для принятия решения, и зачастую принимается решение о ликвидации этой некоммерческой организации. То есть не имеет значения, это общественная, религиозная либо политическая партия. Вся работа, которую мы проводим, она находится на официальном сайте, значит, управления. У нас порядка вот за второе полугодие 17-го года и за 2 месяца, да, можно сказать, за 2 месяца уже 18-го года порядка 70 организаций ликвидировано решением судов. Это и политические партии, это и религиозные организации, это и общественные организации. И надо полагать, что любой, значит, руководитель некоммерческой организации, опять же повторюсь, религиозная, будь она общественная, будь она политическая партия, в своей деятельности должен руководствоваться строго теми требованиями, которые заявлены в уставе. И если отвечать прямо на вопрос, нарушение законодательства в части проведения деятельности, не соответствующей уставным требованиям, влечёт за собой прекращение деятельности этой организации. Тахан дӀахо къамаьл дӀахьош, телехьежархой, дувца безам бар фу дар аьлча, хӀанз дукха ха йоацаш иштта вайна хеза долаш дола къамаьл, имамашта хьадоагӀаш дола ахча хьакхачац, царна доагӀаш дола ахча хьалха мо хьатӀадагӀац, царна цхьацца хьовзам хул яхаш, цхьацца моттигаш яр иштта вай мехка араяьнна. Тахан Йовлой Улан ва укхаза вена, тӀаккха шоана тӀавола дӀа хьаийдаь ма дий из хӀанз даллалца алапи. Хьога хатта безам бар малагӀа дар аьлча, доагӀаш да царна из зарплата, доагӀаш дац царна из, хьаийду цар из, ийдац цар из. Дала ший бакъле а, вӀаший юкъе лерхӀам лелабе а, вӀаший юкъера моттиг тоае а, барт хила а Дала иман лолда вайна. Сона бакъдар аьлча, чӀоагӀа, хӀанз мехкахошка ях аз, чӀоагӀа новкъа хиннад цхьа хӀама. Цу интернет яхача хӀаман, яхаш йола дий хьона цу чу, цу сети, из зарплата хьоадаь, иштта цхьацца вай муфтият хьалхалатташ волча саго, цу чу багӀаш болча дена имамаш ладувгӀаш, цхьа болх хилар зарплата хьоадаь яхаш дола зарплата. Из укх тӀехьарча 2016-гӀча шера, 2017-гӀча шера зарплата телар Министерство по внешним связям национальной политики, печати, информации мехкдаь амарца. Цигача Центр духовного развития аьнна фирма хьаяь, паччахьа амарца цӀаькха из зарплата хьалха 300 тума, 400 тума хиннача 1000 тума хьавӀашагӀтехдаьккха, хьужаре хьехаш болаш преподавателашта, дакъа вай царех, 600 тума оттадаь, дӀахо исламский университет, исламский институт, гӀазот кашамаш, иштта кхы дӀахо йолаш вай моттигаш, дий хьона, финансировани йолаш, царна, дий хьона, ахча телаш моттигаш болх оаха лелабу. ТӀаккха хӀанз аз тхьовра ма аллара, цу муфтият хьалхалатташ вола саг ва яхаш волча саго йоах, суде дӀачу а дале, суде дӀачу а дале, цар фирмаш а жегги, кхыяр а жегги, шо ахча хьадаккха. Цунах чӀоагӀа цецваьннав со, хӀана ваьннав аьлча, со се зӀамига волча хана денз, дий хьона, Ӏаламсага, воккхача Ӏаламсага юхе хьалкхийна ва. Дуне тӀа а, дий хьона, хьакха дича а, е гӀанах, е набарах харцле яхаш дола хӀама, дий хьона, Ӏаламнах, дий хьона, чубахача мешке сона хургда аьнна, вӀалла дага хиннадац, хӀана аьлча, из зарплата телараш тхо да, цу чу багӀаш бола, дий хьона, дийша имамаш, маьждига имамаш болча баха Ӏаламнах, хьалхагӀа, дий хьона, 11-12 саг вар уж, хӀанз тӀехьарча хана ворхӀ саг, бархӀ саг, ийс саг хул хьа ца эцаш. ДӀахо мел волаш вола, цу чу мел вагӀаш вола саг зарплата хьаийдеш ба. ТӀаккха сона новкъа хиннар фуд, цхьан саго хьагӀатта цу чура, хьажал, вай наха хьехам беш дола нах да вай. Наха кхетам бала безаш дола нах да вай. Вай харцлийча товргдац вай. Укх чу мел вагӀаш вола саг из зарплата хьаийдеш ма бий. Сона цу даиман се балха волаш, хӀара бетта цига хьаухаш цига балха. Уж берригаш сона бӀаргагуш, дукха йолча хьале. Уж бӀаргагуш, зарплата дӀателаш, хоза царна зарплата дӀателаш бола нах хоза белабенна, Ӏоха моттиг йолаш, истол латташ хий долаш, дезий хьалчувала де чай мала моттиг йолаш, иштта моттиг лелаяьй оаха цига. Цу зарплата гӀулакха. ТӀаккха сона геттара, дий хьона, со цецвоалаш болх ба из, суде сенна луш да аз хьай зарплата дӀаэца, из зарплата хьайна хьалуш хилча, хьайга дӀаяхаш хилча. Укх дӀадахача шин шера зарплата хьа ма эца, цигара зарплата хьа ма эца яхаш къамаьлаш вайна хьахезад массанена. ТӀаккха хӀанз суде Ӏочудале хьадаккха. Сенна лу Ӏа суде, аз зарплата дӀаэца, хьай зарплата дӀаэца яхаш латташ хилча. ХӀанз укх тӀехьарча хана шоай зарплата суде дӀачуле хьадаккха аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цу интернете гӀолла шин-кхаь имамо сога телефон теха, сога хаттараш даьд. 2016-гӀча шера, 2017-гӀча шера долаш дола зарплаташ хьалдий тхона яхаш. ТӀаккха тхьовра хьалха хӀамаш иддаьд цар, дӀаэца яхаш а. ТӀаккха езиг дина Ӏилма дийша саг дукха ца кхете, кӀезиг-дукха хете а, вай дунен Ӏилмах кхета везий из, дий хьона, хӀана аьлча, наха хьехам беш латташ нах ма бий уж. Шу чакх ма даьллинге, дий хьона, нагахьа санна, дий хьона, дӀаийца доацаш дола ахча а, аз тхьовра вийца волаш ва, дий хьона, эггара хьалха, дий хьона, 11-12 саг, тӀехьарча хана бархӀ-ийс саг, 10 саг. Совдаьнна долаш дола ахча юха дӀачудале, Минфине акт хьаоттайий, ший контрольно-ревизионное управление Минфина хьаайий, цар полностью ревизи йий, акт хьаоттайий да болх шу дӀакъовла. 16-гӀа шу иштта дӀакъайлад, 17-гӀа шу иштта дӀакъайлад. Аз аьннадар царга, телефон хьатӀехьачарга, декабре теха, дӀадахача, дий хьона, 2017-гӀча шера декабре теха, оаш телефон хьатӀехьа, е хьадаьхка, моттиг яьлар, 12 бетта доагӀаш дӀаэцаргдар оаш. Аьнна, иштта цу гӀулакха жоп деннадар. ТӀаккха кхо-диъ-пхи дош аргдар аз выборах лаьца. Тахан вай фуннагӀа моллагӀа дийцача, вай мохк мел эргабаьннаб, вай къам, вай республика хьатоалаш йоагӀаш, хьалур отташ йоагӀаш, цунах мел масал дена доккхал деза, цунна мел масал гӀадваха веза саг, мехка вахаш вола саг, дий хьона, вахаш Ӏочухьежача хов вайна, доккха беркат да вайга хьакхаьчар. Тахан фуннагӀа дале а, 18-гӀча марта укх шера Россе паччахь хоржа, вай дахаш йолча паччахьалкхе паччахь ва-кх из, хоржамаш ма дий вай. Тахан саго доккхал де деза ший из хоржамаш де бокъо хиларах. Хьа бокъо я яхаш дола хӀама да дикагӀа, е цхьаккха бокъо яц хьо дӀавала яхар дикагӀа. Хьа бокъо я хьа яхача хӀамана саго доккхал де деза аьнна хет сона. Се мел вовзараш, гаргара вар, гаргара воацар, вай мехка бахача нахага массаварг цаӀ санна хьааравала аргдар аз кхаж тасса аьнна. Вай оалаш къамаьл деча хана оал-кх вай, Дала тӀехье а, тӀехьале а беркате йойла вай аьнна. ТӀехье а, тӀехьале а беркате хургйолаш беса, дикагӀа хургва аьнна шийна хетача сага кхаж Ӏочутасса, саг дӀаваха веза, хӀана аьлча, кхоана хьахулаш дола толамаш, Даьллахьа, аз тесса кхаж бахьан долаш да-кх аьнна хетача, ха аьнна хоза хеташ дийцан дела. Хьажал, Ӏийса, из тахан Совет тейпов цар мишта кхеташ да, хӀанз тӀехьарча хана вай мехка дувзаденна долаш дола хӀамаш, интернета чу хӀамаш Ӏочукхувсар, шун ханнара иштта нах ма бий, цу хӀамаш тӀагӀолла да, хӀанз дӀа-хьа бувцаш бараш а. Мишта кхеташ да уж хӀамаш, шоана фу хет цох? Тха Совет тейпов юкъе цхьа саг ва, дин Ӏилма дийша. ТӀаккха цу дин Ӏилмо хьалхабаьнна вайна латташ болча наха леладеш долча хӀамах мах бе а, цар леладер нийса да, харц да а бокъонца тха вӀаштӀехьадалац тха. Цига денз цар моллагӀа долаш дола хӀама наха юкъе, къаман юкъе, тайпашта юкъе барт тӀехбе болаш дола хӀама леладеш волаш вола саг тхона харцахьа хет. ДӀахо вай къамаьл деш хьоададар малагӀа дар, иштта вай мехка шарӀе суде дӀатӀаваха везаш хилар бахьан малагӀа да, шарӀе суде хьатӀавехаш дӀатӀаваха везаш хилар бахьанаш малагӀа да, мичахьа дӀатӀаваха веза, дукха моттигаш я вай, иштта хӀанз вай яржа тӀехьарча хана аьлча, дӀахоадаь ваьхаш, шарӀе суде дӀа ца вахарах, тӀаккха из хӀама белгалдаккха ловр дийшача наха даьккхача бакъ хулар из. Цхьа иштта укх къаман юкъе, Сайфуддин, хьога хургдар из хаттар. Укх къаман юкъе е нах кхы а дӀахо ераш къоастабаргбоацаш, е саг-м дӀакъоаставаьвар аьнна кхетаче вена моттиг яр цхьаннахьа. Е саг тилавенна вале нагахьа санна, шарӀе тӀаваха везаш хинна вале, дӀа ца водаш виса вале, е нах барт боабаргболаш дола хӀама аьлча, мичахьа хьатӀавала везаш ва из шарӀе суде аьлча, мичахьа дӀатӀаваха веза цунна? МалагӀа сага тӀаваха йиш йолаш ва из? Юртара имама ваха йиш я цунна, дийшача сага юкъе тӀаваха йиш я цунна? Или Даьлах кхераш волаш вола цхьа бусалба саг юкъе Ӏооттаве, укх метте харц да тхо аьнна, малагӀа нийсхо хьаж тхо аьнна, хаттар дала йиш йолаш ва из саг, фу де деза цу саго из тахка вайна, иштта вай наьха барт хургболаш оагӀув малагӀа хул цун шоай? ШарӀе ше тӀавийхача, цхьа бахьан долаш вийха веза шарӀе тӀа. ТӀаккха цхьаккха бахьан доацаш шарӀе тӀавехар харцахьа да. Фу бахьан долаш вех со аьнна ала деза, эггара хьалха шарӀе тӀа ше дӀавехаш волча. Фуд согара гуш даьннар аьнна. ТӀаккха ер гӀалат гуш даьннад хьогара. Тахан хьо бусалба саг вале шарӀе тӀавех хьо аьлча, шарӀе ваха веза. Эггара хьалха ваха а ваха, ший имам волча. Из тӀавеха везар имам ва. Цунгара гӀалат даьннадий, хьарам хӀамаш цо леладой, къаракъ дохкаш ва из, наркотик йохкаш ва из, наха леташ ва из, наха зулам деш ва из саг, ха дезар цу юртара имам ва. Из шийга шарӀе тӀавийхача, дӀа а ваха, цо имамага ала деза: е гӀалат даьннад йоах согара. ШарӀе тӀавех со. Фу ба са болх? Хьо деце шариӀат. Сона юкъе хьукам дел, со харц вале харц ва да, со нийса вале нийса ва да, со харц вале хьанийсаргва, со долаш дола гӀалат хьа а да, ший имамаца дагавала веза, эггара хьалха. А имамаца, имамах дӀатӀавахача, имамаца шарӀе хьалваха веза хьо, дӀаваха веза хьо аьнна, из цхьаннахьа дӀа-хьа хьожавача, тӀаккха фу де деза саго, мича ваха веза тӀаккха? Имамо нагахьа санна шарӀе хьалваха веза хьо яхе, имам ший уллув волаш хьалваха веза. Ший шарӀе тӀавийхача, имамаца ваха веза. Нагахьа санна кхыча юртара сагаца из хӀама тоссаденна дале, цу шинне юртара имам Ӏо а хайна, ше дӀадехаш дола хӀама, аз шарӀе е бахьан долаш тӀавехав хьо, е хӀама да аз хьогара хьадехар, укх хӀаман укхаза гӀалат даьннав хьо аьнна, цу шин имама юкъе дийхьа из къамаьл отта деза. Да, гӀалат вале, хӀе, хьо гӀалат даьннав, Ӏа хьарам хӀама даьд, Ӏа ирча хӀама даьд, аьнна, е хӀама хьанийса деза аьнна, дӀаала деза. Шинне имамо дӀаала деза. Цу сага дӀаала деза. ТӀаккха из саг хьанийса ца лой, шариӀате предупреждени ю, шариӀате юртара хоадоц, мехках хоадоц, цхьа хӀама да, шариӀато предупреждени ю, е ирча хӀама Ӏа дӀадаккха деза, Ӏа дӀа ца доаккхе, тӀаккха юртара хоадаргва хьо ала деза. ШариӀато-м юртара хоадар дац, ший кхыйола бокъонаш я. Аз юртара хоадавар, сай бехк ца боахаш хилла. Аз юртара хоадавар яхаш дола хӀама, имам ва из саг хоадаваш вар, туркх ва из, малав из хоадаваш вар? Из юрт, эггара шариӀат бокъо из нарушить даьд, цо даь дац. Ха дезаш вар имам ва. Имам, шариӀат бокъонаш йовзаш вар имам ва. Е туркха хац, е тхьамада хац. ТӀаккха нагахьа санна хьагучадаьнна массанена хьарам долга ховш долаш хӀама из латташ дале, юрт, масала, къаракъ дохкар, наркотикаш йохкар, шо до адам тулдеш, тохадеш ма дий. ТӀаккха из хьарам долга, из мегаш доацалга юрт туркха хов, тхьамада хов, цу юрта мел вахачо а хов. Юрто баь барт ба из, юртара дӀахоадаве яхаш. Цу сагаца дика леладергдоацаш, во леладергдоацаш дӀахоадавеш ва из. ШарӀан бокъо кхехье. ШарӀан бокъоно, е дӀахо цо хӀама лочкъаяьле, кулг даккха деза. Е дий цо къаракъ менна дале, гӀаж етта еза. Е юртара араваккха веза. Иштта шарӀан бокъонаш. ХӀанз Ӏохайна, шоца укхаза къамаьл даьд аьнна, со хӀанз чувахача тӀехьа юртара хоадаве аз фу де деза? Хоадаве бокъо яц, нагахьа санна Ӏа массахула дунен тӀа вахаш дукха мо нийслой. Ӏа даь долаш дола хӀама наха юкъера барт эгӀабеш, нах вӀашагӀлетабеш, Ӏа даьр дий хьона, наха гӀийбат деш, ирча къамаьлаш Ӏа даь дале, тӀаккха цу юрто барт бе ба, даьгӀа, укх юрта дий хьона сий доадаьд укх саго, е юрта дий хьона юхьӀаьржа оттаяьй укхо, вай юртара саг вар, ирча къамаьл ду укхо нахага дӀадаьр. ГӀийбат чӀоагӀа ирча гӀийбат ду укхо даьр, шарӀато хьарам даь латташ дола гӀийбат. ГӀийбат ши Къуръан тӀа хьоахадаьд, بسم الله الرحمن الرحيم. «ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا». Шух цхьабараш вокхар гӀийбат ма долда йоах. ГӀийбат яхар саг духьал воацача ирча хӀаманца вувцар да из. Хьа наькъ даь, цо ма наькъ даь, цо дӀалла, цо даьр, даь доацар, шин тайпа цо из дувце, цо даь долаш цо из дувце, цо динза долаш из дувце, гӀийбат лоархӀ цох. Ирча хӀамаш, ирча къамаьл да цо цунах даьр. Из цо даь дале, ший бусалба, ший веший венначул тӀехьагӀа цун дулх даарах тара ва из йоах. Эггара ирча долча тайпара хьоахадаьд из Дала хьа, эггара сага новкъа хургдолча тайпара. Из цунах тара да шоана из йоах. Цу Ӏа вувцаш волча веший венначул тӀехьагӀа цун дулх даарах тара да хьона йоах, из къайлагӀа Ӏа вувцар, ирчача хӀаманца. Иштта шарӀато ирча лоархӀаш да из, вай вӀаший деш дола гӀийбаташ. ХӀанз гӀийбат хьоахадаь ях аз. ХӀанз да цу интернета чу хӀанз араяьннача тӀехьа доладеннад уж. Уж ирча къамаьлаш ду. ВаллахӀи дий хьона, юкъе хӀанз долаш да. Саго даь доаца хӀамаш дувц. Саго даьр а дий хьона, преувеличить деш дий хьона, геттара из хьасом дий, наха новкъа долча тайпара. Из дӀатӀакхухь, чӀоагӀа во къамаьл да из, динца къамаьл дац из, да бокъо йолаш дац из къамаьл. Уж къамаьл дераш, уж къамаьлаш дераш бий, уж ба юртах хоадамегболаш. МоллагӀа из вале, со из вале, са бокъо яц, Дала сона бокъо ма чани. Къуръан аят доастадаь Ӏа ма дилладий сона хьалхашка. Сенна хьежача со Къуръан аят тӀа фу тӀа хьежача со, айса яхар дӀадеце. Нахага иштта хьаде айса дӀаадеце. Айса дувцаш хилча фу хул цох тӀаккха? Геттара талха ма хулий са. Да бокъо яц, аз дой яц, кхычо яц. Уж къамаьлаш во къамаьл да. ГӀалгӀашта юкъе цӀаккха хиннадац уж хӀамаш. ГӀалгӀаша оалаш дола хӀама, сагара гӀалат даьлча, саго дий хьона тоам боаца хӀама аьлча дий хьона, чӀоагӀа хоза дӀатӀакхувш хиннад из. ТӀаккха вай боккхий Ӏаламнаха, со ваьха, боккхий болча Ӏаламнахаца деша ваьха ва со. Салмаш Махьмад-моллаца ваьхав, Сулумбик-моллаца ваьхав, Зоврбик Асхьабаца ваьхав, Шаулиев. ТӀаккха вай боккхий болча Ӏаламнах ба уж, Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба царех. Овлияаш мо нах бар уж. Царна юкъе сагара гӀалат даьлча дий хьона цар, е телевизора чу дувцацар из гӀалат, е наха юкъе гулбеннача хана дувцацар, е маьждиге хьоахадацар. Хоадавора, Сайфуддин? Цар хоадавора? Хедвеш моттигаш хиннай цар. Хиннай да, хедвеш моттигаш хиннай. Сацанца ца ваьлча. Геттара корзагӀа ваьлча. Соцаг волча хилча. Ну, хоадавар хила деза, бехказло йолаш. ХӀанз тахан яхаш, шаккхе оагӀув ший-ший нийса хеташ ба беций? Цхьа моттиг хьанийсъенна иштта вӀаши из даьд. Ну, тӀаккха хьо хоадаве йоах, хьо хоадаве йоах, хьо бакъ вале а, хьо бакъ волча хоадаве йоах хьо. Тахан цу мо метте из хоадавар яхаш дола хӀама беркате хул из, тӀехьленна хул из, наха юкъе барт беш хул из. Хьо харц вале а хьога даьннад хьона, дукха мел долаш дола адам. Мишта хул из моттигаш вай наха, нах дӀа-хьа къестабарах, пайда дукха хул вайна уж нах хетабарах? Или саг ма Ӏа дӀахоадавича, тахан гӀалгӀашта юкъе къаьстта Ӏа ше сийза ваьккхача, Ӏа ше юртара дӀахоадавича, кхы а чӀоагӀа зулам де гӀерташ. Дукха кегий нах ба-кх вайна, беций, Сайфуддин? Кхы а чӀоагӀа зулам де гӀерташ. Эбарг баьнна лелаш дукха ба-кх вайна хӀанз тӀа. ЧӀоагӀа новкъа хул из, хӀана аьлча, сийза ваьккха ва саг, эсала ваьккха ва саг, тӀаккха гӀалгӀай къонахчо эсала ваккхар вале мегаш хиннадац. Цудухьа тхьовра вайца атта деш хиннадац из хӀама. ВаллахӀи, хоадаванца ца ваьлча мара хоадавеш хиннавац из юртара. ВаллахӀи, саццане ца сацача. Хьехар деш, тайпан боккхий бола нах оттабе, кхыдар де, кхыдар де, дуккха бахьанаш лехаш хиннад цар из ца хоадаве гӀерташ. ХӀанз-м дий хьона, ше раьза ца хилча, мала вале, со раьза вацар аьнна-м, ма цар шоадайна, юртара хоадаве мича веза саг, шариӀате хьатӀавийха, имамаш ӀоховшабаьӀ, е хӀама да аз дер шариӀате, хоадаве йоах со юртара, е кхыдола наказани е йоах сона, юртара араваккха йоах со, е кулг даккха йоах со, е гӀаж етта йоах сона, аьнна, цхьан тайпара хоадаме беза цох. МалагӀча цхьанне ла а лайна, юртара дӀахоадавергва, мехках дӀахоадавергва яхаш дола къамаьл ирча къамаьл да, да бокъо йолаш дац. Хьакхашта валлаш йолаш къамаьл дац из. Цунца вай хьакхашта мел дола дий хьона, тахан цхьа хоадавергва, кхоана цхьа хоадавергва, лом цхьа хоадавергва, дӀа фу вай. Шовр вӀаши моастагӀа Ӏоховргва вай. Дала ма йоахац: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم», аьнна, Дала Къуръан аят доссадаьд цхьаькха. Бусалба нах шевар вежарий да шо, шоашта юкъе маслахьат делаш. Хетабе йоахац, вӀаши товш хилалаш йоах, вӀаши мегаш хилалаш йоах, вӀаши къинтӀера довлаш хилалаш йоах. Даь хургда, цхьанне дош ца хов аьнна хургда, Цхьанне цхьа кӀезига сийсазваьккха гӀоргва, къинтӀера ваккха веза, аз аьннадар хьона совдош хьа а вена, къинтӀера вала сона ала деза. Нагахьа санна ше гӀийбат даь дале, ше Даьлах кхераш вале, Даьла, хьо гӀийбат даьд аз, дехке ваьннав со гӀийбат даь. Дала Къуръан тӀа ма делаш гӀийбат де аьнна, нахьи даь латташ долча хӀамах хӀама да из, аз гӀийбат даь дале, къинтӀера вала сона, шийна саг къинтӀера ваккха веза. Из къинтӀера ца воаккхаш, из къинтӀера ца воаллаш, из саг дӀалай, из гӀийбат дӀадаьр лай, кхоана къематдийнахьа хьарам хӀама даь волаш, ирча хӀама даь волаш, Дала жожагӀатенца Ӏазап долча метте дӀакхаьчав-кх из. Иззал Далла гарга-м доккха да уж хӀамаш. Укхо яхар де деза, аз яхар де деза, Ӏовчо яхар де деза, дӀарчо яхар де деза яхаш хӀамаш да вайна юкъе. Нах-м эгӀабаь бац, шоай фу де деза хов, малагӀа паччахьалкхе вай даха хов, вай дахаш йола паччахьалкхе светский государство я. Тахан вайна бокъо еннай, ламаз де бокъо еннай, марха кхаба бокъо еннай, ай цох алхьамдулиллахӀ яхаш даха дезаш нах ма дий вай. Ламаз хӀана ду ма чу? Маьждигаш хьадеш ма латтий даггара. ХӀанз тахан хьадоладаь латтар доккха маьждиг ма дий. Массайолча юрташка дий хьона, кхоъ, диъ, пхи, 10 маьждиг долча юрташ ма йий. Ай, алхьамдулиллахӀ ала деза. Дала Къуръан аят доссадаьд цхьаькха. بسم الله الرحمن الرحيم. أطيعوا الله, Далла мутӀахьа хилалаш, Дала яхар делаш. وأطيعوا الرسول, шоашка вайтача, ди кхайкабе вайтача, Къуръан десса шийга волча элчано яхар делаш. وأولي الأمر منكم, шоашта тӀаэттача наха яхар делаш. Дала яхар ца деш, пайхамара яхар ца деш, вайна тӀаэттача наха Дала тӀаоттабаь беций уж? Цхьан кхелаца. Даьла кхел я массадолча хӀаман ший ха а техай Дала. Цунна мутӀахьа хилалаш йоах, мутӀахьа хилалаш яхача маӀан фуд, цунца цу хана низам хургдац шун, организованность хургьяц шун, цхьоагӀо хургьяц шун, барт хургбац шун яха маӀан да из. Дала хьалхадоахаш латтар из да. ДегӀан цхьоагӀо хилча бахьан ма яр, барт хилча бахьан ма бар. Цу хана е къам дохаргда-м, къам дохадой, къам дохе, тахан къаман юкъе дикка цатоам эттаб, е из цатоам гаьна боале, из яхьа вӀашагӀдехкаш бараш, цу дона бехке ма ба. Е гаьна доахаш бараш бий, дегӀан согара даьнна хургда гӀалат, гӀалат ца доахаш Дала цхьаккха кхоллавац. كلكم خطاؤون وخير الخطائين التوابين. Шух хӀара вар гӀалат доаллаш ва шоана, аьннад пайхамаро. ГӀалат даьнначарех эггара дикагӀа вар дехке ваьнна шийгара даьннача гӀалата тоба даьр ва шоана. ТӀаваха хьо дехке ваьнна, со дехке ваьннав, согара гӀалат даьннадар аз, хьох ца доагӀар аьннадар, там боаца хӀама аьннадар аз, хьа оагӀонга аьнна, шийна из саг къинтӀера ваьккха, Даьла оагӀонгахьа даь дале, Даьлага хьаста а ваьнна, Даьла шийна къинтӀера ваьккха, дӀаваха веза бусалба саг. Сайфудин, из хьога из дӀахо къамаьл деш хьоаде безам бар са, бакъдар аьлча, дукхача цу шахьаре бахаш болча наха чӀоагӀа новкъа хӀама да яхаш дувц из, из Хашагульгов Ӏийса яхаш вола, иштта юрт, районера глава волаш вола саг, из хоадаваь яхаш дувц юртара. Из хоадаваьр юрте, из хоадаваь бахьан, из мо хӀамаш мишта да уж вай мехка хилча яхаш тахан, из тахан цӀен-да хоадавича мишта хул цӀагӀара дезал. Цу ШолжагӀалта бахаш болча наха, цу СапсагӀалта бахаш болча наха из хоадаваь вале яхаш. ТӀаккха чӀоагӀа цхьа иштта ирча дерзаш хул-кх из хӀама хилча, берригаш нах хьаарабаьнна, укх СапсагӀалта бахаш болча наха доккха зулам даь вар ер саг, е Ӏийса аьнна, хоадаваь ва из саг. Е из мо хӀама нагахьа санна, из мо хаттар оттадаь, из хоадаваь веце нагахьа санна, тӀаккха из хаттар хьанега дала дезаш хул из, из хоадаваьчар дала дезаш хул из. Мишта да уж мо долаш дола хӀамаш яхаш? Ӏийса вале, Муса вале, бе вац из цу юртара хоадаваь. Тхьовра яхача тайпара цу юрта ца мегаш, цу юрта дий хьона цо зулам чукхухьаш из вале, цу юрта дий хьона зуламхой хьачукхувлаш из вале, къаракъ дохкар, наркотик йохкар, шариӀато хьарам даь, цу юртарча бусалба наха ца мегаш дола хӀама, общества ца мегаш дола хӀамаш из леладеш вале, тӀаккха общество я из бусалба нах яхар. ХьавӀашагӀкхийтта цар хоадае веза. ШариӀато новкъостал де, шариӀато фу ала деза? Шоана ер хьарам хӀамаш да, Даьла оагӀонгахьара, дина оагӀонгахьара мегаргдолаш хӀамаш да цӀогӀа леладар. Ер вай общества юкъера мегаш саг вац, ер общества юкъера дӀаваккха веза яхар да из юртахо хоадавар яхар. Из ше да, иштта хоадаваь вале. Цхьаккха бахьан доацаш, хьанехкай, манехкай мегаш вац яхар. ШарӀий суд хьатӀавена вац аьнна хоадаваь ва йоах из. ШарӀий суде ха дезаш, эггара хьалха ший юрта ха деза. Нагахьа санна ший юрта дагабоам беш вале, кхывола Ӏаламсаг хьатӀавеха веза, кхы цхьаькха веха веза, шиъ веха веза, кхоъ веха веза. Фу бахьан долаш? Бахьан шариӀато хьарам лоархӀаш да е бахьан аз даьр, е шариӀато могадеш да ер, хьанал долаш да ер хӀама аьнна. Дийша нах ба-кх цун безараш беце, шарӀе вахар из да-кх из, дийшача наха тӀакхачар из. Тхьовра аьлар вай, суде дӀачуденна аьлар вай, из лаьтта хьаний да, маьждиг хьаний да, территори деррига из ха суде да из, судо решить дергда аьнна. Из санна судо решить де дезаш хӀама да из. Цхьа Ӏаламсаг цӀи кӀезига вале, ший бусалба наьха вале, дина Ӏаламсаг дий хьона, цо шортта шийна Ӏалам хьатӀабийха, хьаала деза, аз даьр е хӀама да, е бахьан долаш дӀаваьккха вех со, юртара дӀахоадаваь вех со, шариӀато. Хьарам да ер динга, хьарам дац ер. Нагахьа санна цо светский закон нарушить даь дале, светский Ӏаьдал ма дий, цар цунга жоп дала ма дезий. Ну, бакъдар аьлча, сел чӀоагӀа, дий хьона, юртара хедаве, сел чӀоагӀа юртара вахе, уж хӀамаш, дий хьона, сел чӀоагӀа бокъо енна дац шариӀат закон. Ӏаьдало байна. ДӀаваха тахан цо Ӏаьдалга, дий хьона, тахан цо прокуратуре заявлени язъю, дий хьона, цу саго, яхаш, мала юртара хоадавеш саго, мала бокъо йолаш юртара хоадаваьв, общества юкъе дӀахоадаваьв со. Выяснить де са хӀама цӀенда аьнна цо лаьв, дий хьона, из хоадаваьраш, кхыбараш Ӏаьдало кхестаргба ма бий. Ӏаьдала низ ма бий, Ӏаьдала бокъо ма бий, Ӏаьдала паччахьалкхен дахаш ма дий вай. Цар хаьда мичад вай, цар хьакъаьста мичад вай. Цу Ӏаьдала болх беш, цу Ӏаьдало пенсеш делаш, цар зарплата делаш, паччахьалкхе ецар. Мала мичча хана Ӏаьдало шийна лайнача хана хьо хьатӀавийха, хӀама къоастаде, хьона харцахьа яь аьнна, ший болх хьабеш ма бий Ӏаьдало. Беб ма бий Ӏаьдало, кхы вай ца совце. Дера беб ма бий вай, кхы вай ца совце. Вай сайча бакъ ма дар, вай нийса дӀалахача бакъ ма дар. Сона дезар аьнна, сона хеттача тайпара, массане оаш цхьатарра, сона хеттача тайпара леладе деза оаш хӀама яхар нийса дац. Со гӀалат вала тарлу, аз харцахьа дувцаш хила тарлу. Масса болча наха мегаш тайпара хила деза хӀама, масса болча наха мегаш тайпара. Дала нийса долда вай, Дала барт цхьа болба вайна юкъе. Тахан эггара дикагӀдар вайна юкъе, эггара вайна юкъе дикагӀдар. Ма даггара уйла чу а, вай вӀаший барт хиларе, вӀаший, дий хьона, эгӀаздаха дар, вӀаший къинтӀера довларе, цхьоагӀо яре. Фу деш бакъ да, ер нийса хургдий вайна, ер дергда вай, барт а болаш, маьждиг дой, хьужаре йой, хьалха хӀана даь дац вай, е территори жас ма яьдай ераш. Да маьждигаш хьалха хӀана даь дац вай? Хьалха цхьанне хӀана даь дац вай территори, са йида Ӏарчо ший а. Ала ца ве хӀана да? ХӀана чӀоагӀа маьрша даннад? Цудухьа вай барт а долаш хьадой, маьждигаш хьаде йиш я вайга, шортта, дий хьона, маьждигаш хьадергдараш а, хӀанз укхо Руслана хьабийца кегий нах а, хӀама хьаде а ховш, базар е а ховш, дика кегий нах ба дукхагӀбараш, сона болаш ба царна юкъе. Цар Дала къоабал сагӀа долда. Шоай даьшка-наьнашка дӀакхоачаш, шоай байначарна тӀера а къоабал сагӀа хилда. Дисачох, лелачох Дала беркат долда царна а. Уж мо бола кегий нах къаман хилар а сийле я, кхыдолча къамашта юкъе бац шоана уж кегий нах. ЧӀархана хӀама иккхинга цу сахьте хьагулбенна, дий хьона, миллионаш Ӏодехкаш, е болх хьабе боагӀа Даьла ший духьа яхаш бола кегий нах бац шоана. Уж болаш а хам бе беза, Дала боагӀа болба уж, Дала беркат долда царна. Дала барт цхьа болаш, вӀаший кхеташ долаш, вӀаший дашаш долаш дахар лолда вайна Дала. Амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Баркал, Сайфудин, хӀанз Микаила дошал дир вай. Микаил, хӀанз тахан вӀашагӀкхетар дукха дийца дале, ер хӀаьта кӀезига кердадаьккхача дикагӀа ма хулий хӀама, боккхагӀчарна дукха-дукха ховш хулий хӀамаш, хӀанз укхо Сайфудина дийцача къамаьла аз айса а, валлахӀи, сайна хеза дош да, дукха хӀама хьаийцар. Таханарча дийнахьа из, иштта юрт а яшаш, цхьаккха саг духьал воацаш, къахьегаш, укх мехка иштта бохкаш бола кегий нах яхаш, юртара хоадаваьв хьо яхаш дола хӀама, из юртара хоадавар мишта хила деза, уж хӀамаш белгалдаха вайна, Ӏа мишта кхетаду уж хӀамаш тахан, хӀанз Хашагульгов Ӏийса яхаш зӀамсаг хоадаваьв яхаш дувц, глава Сунженского района вар тӀаккха. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Хетаргахьа, цу хаттара жоп Сайфуддина дизза дӀаденна санна хет сона. Ӏийса вовзаш зӀамсаг ва сона, бакъдар аьлча, цун да вовзар Зиявдин. Цун да, дий хьона, цу юрта накъаваьнна, цу юрта меттел, дий хьона, мехка шийгара гӀулакх дӀакхоачаш, дий хьона, боккхагӀчар къаьстта дийшача наха чӀоагӀа лерхӀам болаш, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, наха веза везаш саг вар. ТӀаккха из саг дӀахоадавар яхар Ӏийсеи, хӀаьта, дий хьона, хьаким хилареи, хьаким ца хилареи къоастадеш дац шариӀата бокъо. Саго ювцаш йола харцо бокъонга хьежжа да. ТӀаккха ший бахьанашка хьежжа долаш йолча хӀамашта тӀехьа сага ший-ший бакъхет шин оагӀон. ТӀаккха цу шиннен бакъхеташ йолча бокъонна тӀехьа дац шариӀато хьукам. ШариӀато хьукам да Дала оттадаьча законаца. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما, йоах Дала. Аз хьа Даьлах дув буъ хьона, йоах пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Аз хьа Даьлах дув буъ хьона, йоах, из иман дилла да тхо аларах нах иман дилла ма бац хьона, йоах, шоашта юкъе дежа долаш долча хӀамангахьа хьо хьаким веш уж беце, хьо хьаким веш яхар фу яхар да? Хан-заман чухь шоашта юкъе диса долаш дола хьа шариӀат, закон оттадаь, цо яхачунна кӀалсолча беце, иман дилла бац уж, йоах. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, ца а боалаш, низагӀа ца а боалаш, цу шариӀата хьукманаш кӀалсоце, тӀаккха иман дилла бац уж, йоах, дий хьона, дагахьа уж совцаш беце. Маьрша болаш, дий хьона, дагахьа къоабалдеш совцаш беце. ТӀаккха из вай Къуръанца тӀара дӀааларах, вай дахаш йолаш йола паччахьалкхе моттиг, тхьовра Сайфуддина белгал ма яьккхар, из йовза ма езий вайна. Цхьа закон долаш, цхьа низам долаш, тахан, дий хьона, вай дахар, вай лелар, вай юаш йола сискал, вай боахам масса долча хӀаманна цхьа гӀо-новкъост доацаш цхьа паччахьалкхен чу ма дахий вай. ТӀаккха сона бакъдар аьнначул тӀехьагӀа цигачара бахьанаш хац. Сона бахьанаш хац. Цхьабакъда, имам волаш латтарагӀа саг дӀахоадаве езаш йола хаттараш, моттигаш сона сайна нийсъеннай. Бакъда хоадаве доазон дӀатӀадаьнна дац тхона, из метта бахьанаш корадаьд дукха. Оаха цига, дий хьона, иштта болх беш хинначул тӀехьагӀа цу сагага ала аьле, цунга, дий хьона, хьехар де хьаже, нагахьа санна цунга шийга хьехар дича, из ца кхете, цунга аьлча из ца кхете, цунна, дий хьона, кхоачарленашка аьле, цун гӀулакх наха юкъе ца далийта. Цул тӀехьагӀа из вӀаштӀехьа ца доале, дий хьона, кӀезига, дий хьона, кхоана цун дика мо хинначул тӀехьагӀа цун коа хьабоаккха безаш болча тоабан хьалха лелаш болча нахага аьле, тӀаккха юртарга ца доаккхаш. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, цо из ше яхача, из тӀера воалаш ца хилча, ше яхар мара цо деш ца хинначул тӀехьагӀа, тӀаккха, дий хьона, юртарга гӀолла, иштта, дий хьона, моттиг я, дий хьона, аьле, бетташ доахаш, ши бетташ доахаш, ши бутт боаккхаш ханаш еннай тхога, дий хьона, из дӀа ца хоадаве гӀерташ, хӀана аьлча, Ӏа дӀахоадавича, тхьовра вай ма аллара, тоавала гӀертац саг, дий хьона, эгӀаз охе, кхы а юха духьал воал из. ТӀаккха цудухьа, дий хьона, из болх ца бе, из къа хьегаш моттиг нийсъеннай тха. АлхьамдулиллахӀ, воккхагӀа ва аз, дий хьона, са хьинарах, са хьаькъалах доацаш, сона уллув латташ болаш бола новкъостий бале, е из саг, дий хьона, Дала цун ший хана чухь кхетам сомабаккхар дале, дӀакхайкаве ца везаш, дий хьона, иштта Дала хьакӀалхарвоахаш, иштта, дий хьона, цу моттиге е ца езаш, укх денга хьакхаьчад. Бакъда, нагахьа санна, дий хьона, саг тахан шариӀата бокъо яр йоах аьнна, аз кӀалвала дӀатӀакхухьар ер да, хӀана аьлча сай бокъонга хьежжа, саг, дий хьона, хул Ӏаьдала болхло. Цу Ӏаьдала законе, шарӀата законе, дий хьона, цхьайолча мехка, дий хьона, вӀашагӀдоагӀаш хул из, цхьайолча моттиге вӀашагӀ ца доагӀаш хул из. ТӀаккха цу шариӀата бокъонна, дий хьона, метта доагӀаш доацаш долча Ӏаьдала законах, цу Ӏаьдало ший балха дӀаоттаделаш вола саг ва, ший Ӏаьдало латташ долаш долча, низаме долаш долча Ӏаьдало яхаш бола болх цо бизза духьа, из цунга, дий хьона, хаттар дӀатӀакхухьаш болаш вола саг, дий хьона, кхета веза, хӀана аьлча ший Ӏаьдала болх беш вола из тахан низ ба цу Ӏаьдала. ТӀаккха Ӏаьдала болх цо беш хиннача тӀехьа хьо из Ӏаьдала балха тӀера а ваьнна, дий хьона, укх закона хьа ца воагӀа, аз хьо дӀахоадавергвар аьлча, тахан, дий хьона, Сайпуддин волча хатта саг венав. Укх саго, дий хьона, хӀама лочкъадаьд йоах цу саго. МалагӀа хьукам де деза укхунна? Динар яхаш ахча да Ӏарбий меттала, дошо ахча да из. ДинарагӀа диълагӀа долаш дола дакъа, боарамал долаш дола хӀама цо лочкъадаьча меха доале, цу сага кулг даккха дезаш да. ТӀаккха Сайпуддин хьабаьхка болаш болча нахага оал-кх, дий хьона, кулг даккха деза укх сага аьнна. Укхо лур жоп дац. Укхо лур жоп да, дий хьона, а яхача мехкара вола ван, я яхача кхаччалца, дий хьона, шариӀата бокъо латтача мехка паччахьалкхен чу луш да жоп, укхо луш дола жоп. А тахан, дий хьона, е светски паччахьалкхе хилча, вай жопаш тӀа доладенначул тӀехьагӀа, сога аргда, дий хьона, тхьовра укх Сайпуддинга аьннача тайпара, дий хьона, Ӏаьдало хьатӀавийха, е, дий хьона, жоп мичара даьннад Ӏа, малагӀа мичара еннай Ӏа, е справка бокъо яц сона, тахан вай дагӀаш дола Ӏаьдал ер да аьнна. ТӀаккха уж мо дола хӀамаш, дий хьона, къоастаде ха деза дийшача наха. Цудухьа, дий хьона, сона бакъдар аьнначул тӀехьагӀа дика ма дий, хӀанз цунна подробносташ хац. Ӏийса вале, Муса вале, Ахьмад вале, сенна къоаставаьв, дӀа сенна хоадаваьв хазар мара. ТӀаккха ший-ший бахьанаш да цар. Нагахьа санна, дий хьона, шарӀе ше дӀавийха вале, эггара хьалха, дий хьона, цу шариӀате багӀаш болча наха юкъара долча шарӀе дӀатӀавахалехьа, имамага гӀолла. ХӀаьта, дий хьона, цхьаькха имамага гӀолла, хӀанз ма аллара, дий хьона, Ахьмад со волча нагахьа санна хӀама тоссаденна вале, е се дӀаваха цун имам волча, е из хьатӀавийха, дий хьона, малагӀа да гӀулакх аьнна, дий хьона, техка-техка, цу шарӀе кхычахьа дӀа-хьа ца кхахьа, дий хьона, тхоай юкъе дӀакъоастадоах гӀулакх. ХӀана аьлча дукхагӀа долаш долча хана, 95 процент, 90 процент тхоайла, дий хьона, шарӀе дӀа ца доссаш дӀакъоастадоах, вӀаштӀехьадоал тхо из. Цхьаккха тайпара вӀаштӀехьадоалаш деце, цул тӀехьа мара шарӀе дӀахьожадац из хӀама. ТӀаккха цига уж мел къахьийгад деце, цига малагӀа боарамах, дий хьона, фу леладаьд хац сона. Цига денз хьа, дий, бакъдар яхаш, саг дӀахоадаве хала да чӀоагӀа. Тхьовра вай ма аллара, саг ца хоадаве хьажа веза ма хулла, хоадавенна ца а воаллаш, моттиг эттача, дий хьона, дӀахоадаве веза. ДӀахо йодача хана чу хьоаде безам бар малагӀа дар, укх тӀехьарча деношка вай мехка иштта бокъонца Ӏаьдала, паччахьалкхе, паччахьа тӀехьа мел ваьнна лелаш вола саг, цу юкъе укхаза мел вагӀар вахтарло, со а вахтарло, масса волаш вола саг харцо ювцаш ва, маьждига тӀа волда харцо ювцаш яхаш, цхьацца хӀамаш хьакимашта дӀатӀадехкаш, иштта цхьацца моттигаш я укх вай мехка нийсъенна. ТӀаккха из хӀама чӀоагӀа новкъа да наха. Эггара чӀоагӀа яздараш депутаташка язду, хӀана аьлча нах харжа ма дий шо аьнна хеташ, царна дукха бехкаш дӀатӀадоахаш моттигаш я. ТӀаккха тахан латташ дола хьал яхаш, иштта цхьа малагӀа фу эшам болаш да хьо ер аьнна хет, кхы йоккхагӀа, кхы боккхагӀа бала беций хьо укх мехка аьнна хет, иштта е вӀаший бехкаш доахаш, вӀаший Ӏоттар еш, дагӀал мара доацаш, иштта тоаденна да хьо вай хӀама аьнна хет, дукха моттигаш я вай малар дӀатийта дезаш, кагирхошка хьажа дезаш, кхалнах харц лелаш, маӀа нах харц лелаш, дукха иштта вай массанеара паччахьалкхена дийшача наха, масса болча наха дӀатӀабирза, Даьла, укх кагирхошта хьалхашка эхь дар-кх, леладар аьнна хеташ, бокъонца цхьа иштта барт болаш дӀадахал дукха дукха саготонаш я вай мехка йоахкаш. ХӀаьта цу юкъе дани хьахозаш дар, бӀаргагуш дар малагӀа да, духхьал шоайла вӀаший къувсаш хилар, къувсар фуд аьнна аьнначул тӀехьагӀа кхоана йоагӀаш йола хьалкхувш латташ йола тӀехьега, да, из дар оаха къийсар аьнна, да, цхьанне а хӀама доацаш, хӀама да таханарча латташ долаш къувсаш лар. ТӀаккха къематдийнахьа хӀаьта ала хӀама хургдий хац цунах, эггара теркам болаш дола хӀама дица де, хӀамаш дувцаш хилча, мел кхераме да хӀамаш яхаш, вайл вӀаший йоахаш йола цӀераш, вайл вӀаший йоахаш йола тайпан цӀераш, моллагӀа волаш вола саг эгӀазваха, дӀанахьа тӀаваха, дов дӀакхайкадеча хӀама доацаш. Из дов дӀакхайкадаьча нах бовзаш йолаш дола хӀамаш хӀанз цхьа юрта хоадаваь алар, Далла хоастам ба наха сатоха, сабар де, иштта кӀезига хьаькъал денна долаш Далла хоастам ба-кх. Но хӀаьта а е нах корзагӀбалла, е кхерам, грань яхаш йола хӀама, ер дӀатӀехьадаьлча совцаргдолаш да вай, е дӀатӀехьадовлалехь совцаргдолаш да вай, фу деш бахьа да вай тахан укхаза латташ долаш дола хьал. Сона шол зӀамагӀа вале эхь хет, е къамаьл дӀаде эхь хеташ дола бахьан малагӀа да, оаш сога хьадича, оаш са чолхоча, мегаргдолаш, валлахӀи, са хьаькъал дӀакхача дезаш къамаьл дацар таханарча латташ долча дийнахьа. Тахан укх заман чухь харц йистхиннар, Даьла духьа йистхинна воацар, тӀехьленна хургдоацаш, хӀама мел даь волаш вола саг, дунен чухь, къематден чухь Дала иштта сийсаза воаккхаргволаш хӀама ма дий хьаэттар, хӀана аьлча къаман юкъе барт бе йиш йолаш да вай, тахан вай массаварга къаман юкъе барт эгӀабе йиш йолаш да вай, дӀауйла еш тӀа хӀаравар. Цига денз цхьа вай, цхьа иштта моттийта, хетийта аьнна вай тӀаволла е мел долаш дола хӀама леладой, Дала дунен чухь даьха, къематден хӀаьта а кхел ергйолаш хӀама ма хулий цох. Тахан укх мехка бахаш болаш бола нах яхаш, малагӀа тӀехьле е гӀерташ ва, малагӀа волаш вола саг, нагахьа санна нахаца цхьана дов кхайкадеш вале, цӀераш яха эхь хеташ веце, дӀанахьа тӀаваха, хьавалел чай-ма дар вай цхьана, е гӀалат да вай, ер дувцаргдар вай аьнна, из аргдолаш веце, фуд вайна тӀехьара дусаргдар, фуд тхона аьлча, хаттар дулларгдар-кх вай цох лаьца. Укхаза дӀа ца луш дола зарплата дийцад, хьадеш латташ дола маьждиг дийцад, шоай лаьтта дийцад, укхаза ца дувцаш хӀама да са дац, хӀанз интернета чу, ютуба чу яхаш. Ераш берригаш вӀашагӀкхийтта, ахаш ший хаттара жоп ма даларий, дика хет сона берригаш вӀашагӀкхийтта. Сона фу хет аьлча, сай хӀуддина дика хургда, сай уммат дӀаьхий хиларца талхар кхер сона аьннад пайхамаро яхаш да-кх. Къе хиларца талхар кхер сона аьнна. Вай таро метта, яӀни вай дизад, дизад вай. Сиха дицлу вай хӀаман. МоллагӀа долча хӀаман сиха дицлуш да вай. Дукха яц вай, хӀанз нах дӀахетабераш, цхьа иттех шу хьалха. Ӏаламнах боабича, Ӏаламнаха герз дийттача, харцахьа вийна саг ва ер ала ца духьаш, маьждиге хьагӀатта имам, из ала ца вухьаш ха хиннай вай. Дукха ха ма йий из хинна. Вай берашта тӀехьа дагадоагӀаш хӀама да-кх из. ТӀаккха дӀахетабар, хьахетабар, мичара дӀаволалургва хац сона, сел дукха къамаьлаш да цар деш хӀанз. Из муфтиятни Ӏам ба аз бувцараш. Цар ца деш къамаьл да са дац. Цхьа шу ах шу даьккхад цар Ӏаламнах бувцаш. Шоаш дийша ба яхаш нах ба, шоаш. 10 шера шоаш дарц хьехалаш болаш бола Ӏаламнах бувцаш, цхьа шу ах шу даьккхад цар. Хала дале де, дех аз, хӀана аьлча, цхьа предел йолаш, цхьа мизан долаш, цхьа доазув долаш хила ма дезий хӀама, цхьа дудаш латташ да из къамаьл. Паччахьа тӀехьа ба Ӏаламнах, боккха бола Ӏаламнах яхаш бийцаб, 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 ай. Вежарий долаш, тайпа долаш, тукхам болаш, нах ма бий цар хьабувцараш. Цхьа саг коравоагӀаргва ма вий наӀарга ваха, къонах фу къамаьл да Ӏа дер ала цхьа коравоагӀаргва ма вий, наха са ма деттай. Депутаташ цар бийцаб, нийсхой цар бийцаб, примирительни комисси цар йийца, хӀанз хера хьакимаш тӀакхаьчаб уж. Хьажол цар дийцад, цар ца дувцаш хӀама дац укх мехка. Царгахьа мало воацар, цар яхар деш мало воацар, сийсазваккха гӀерташ къамаьл деш ба уж. Вайна хьахаза дола, интернет чу долаш да из, ца хазачо Ӏочуваьле интернет чу хьажа. Во къамаьл да цар дер. ЧӀоагӀа во къамаьл. Ер мохк бекъаш боахк уж нах. ХӀана боахк аьлча, хьога ламаз дайта, марха кхоабийта, маьждиг дайта, хьужаре, деша боагӀаш мутаӀаламаш ба, динца мел долаш дола хӀама тоадан додаш латташ, хьога цхьаккха оара хьона доазув ца хилча, е хьеха ма бе, ер ма ала хьога яхаш ца хилча, тӀаккха кхыдар хьо дувцаш хилча, хьо уже дуне къувсаш ва. Ӏаламнаха да аз яхар. Дуне къувсаш ва хьо уже. Дин къувсаш вац хьо. Вай къувсар дин даларе, вай лелар Даьла духьа, Даьла духьа яларе, вай хьа метта хургдар. Вай хьа метта доагӀаш дац, денгара ди массадала Дала эхаш латташ да вай, декъалуш латташ да вай. Декъаденнад вай, кхаь-йиъ тоапан декъаденнад вай. Нанас баь вежарий, тайпан нах дӀачухьажа гӀоргбоацаш бекъабаьб укх хӀамо. Ая, из фу яхар да? Укх массайтта шера маьждиг мича хьадаьд вай? Дукха ма йий из маьждиг хьадоладаь. ХӀанз хьадоладаь ах шу да? БархӀ шера ца даьр ах шера хьадаьд цу маьждиге. Цига финансировани яц, цига доал деш саг вац, цига проект яц, хьа фу наьха даьр дац, ма наьха даьр дац къамаьлаш ду. Ай, додаш ма латт из маьждиг. Цхьа да волаш хург ма дий из, цхьан дас де аьнна хург ма дий из, цхьаннахьа финансировани хург ма йий цун. Ай, массадола хӀама тхо гӀолмахка чакхдала йиш яц яхаш бола нах нийса бац яхаш, аз сайга хаьттача хац сона, Сайфуддин, ма иккхал. Ахьмад, бехк ма баккхалахь, хӀанз дийша нах юкъе хила езаш моттиг я строительство мечети там, иштта. Дийша нах хила беза цу юкъе, безий? Дийша нах ба цу юкъе. Хила безаш бий уж или строителаш хила беза? Са беза цу юкъе, дийша нах стройка. Да, строителаш. Са беза цу юкъе, дийша нах са беза. А дер безац-кх? А дийша нах хила безаш бале, цу дийша нах аз хьаде дезаш дале, хӀана даь дац, 18 шера хӀана даь дац? 25 шу ма дий вай маьждиг дӀадаь яхаш, городе дувц. Вайна маьждиг доацаш хӀама кӀалдиса дац вай. Маьждигаш сов дукха хилар да вай кӀалдиса хӀама. Вай 500 метр дӀа мел дола маьждигаш да вай мехка. ХӀама кӀалдиса дац маьждиг доацаш цхьаккха. ТӀаккха цхьацца тема кора йоаккх мехка ювца. Фу наьттар Ӏаш дос, вӀашагӀкхийтте. Ӏаламнах да тхо яхаш болча наха цхьа пайдан доацар Ӏаш дос, пайдан доацар да из. ТӀаккха из цун комментарий еш ши бутт бут. ТӀаккха цхьаькха Ӏаш дос, цун комментарий хул йодаш. Из фу яхилга да? ХӀанз зарплаташ хьоадаь яхаш, Мухьаммад-Гирис, хӀама аьлар цо дар. Уж зарплаташ хьа ма эца. Къонах волча саго цига ваха зарплата хьаэца дац яха дийша саг вий, хӀанз Ӏохайна вах. Цхьа кепик ма датта, суде дӀачудала ший ахча хьадаккха яхаш. Ай, зарплата дӀа ца луш хӀама ма хиннадац укх мехка. ДӀателаш ма да из зарплата, дӀаийдеш ма да из. Цхьацца хӀама корадоаккх укхаза, ала даьхац сона, е маьждиг хьоадаь, е лаьтта хьоадаь. Тха лаьтта, тха маьждиг, тха лаьтта, тха маьждиг яхаш къамаьл деш ба уж. Я? Вай деций укх мехка дахаш нах? Ай, Ӏийсай, цун уллув баха виъ саги, цар да из 20 гектар лаьтта, из маьждиг цар да из. Е царна присвоить даь да из мехко. Е царел дикагӀа хьалха бала нах боацаш кхаьчад из маьждиг царга. Из фу яхилга да? Ай, дика болх ба е маьждиг хьадеш латташ, Булгучос дой, Евкуровс дой, Хьанахчо дой, дика болх ба е хьадеш латташ, жугтичо дой, Израиле хьавена. АлхьамдулиллахӀ, е хьадеш латташ, ала деза дийшача наха. Нагахьа санна маьждиг бала бале. Иштта ца хилча, вешта хила йиш йолаш мичад из? ТӀаккха хьо къувсаш вий, тӀаккха хьо маьждиг бала болаш вац. Е укх мехка, е мехка бекъа аьнна, юкъе баьнна нах ба. Вайна дезе, ца дезе, юкъе баьнна, е мехка бекъа, е мохк бекъа аьнна юкъе баьнна нах ба. Уж хьан юкъе баьннаб аьлча, укх сахьате хулаш латташ выбораш я паччахьа. Укх мехкара хӀама кегадалаш ба ахарча нах ба. Из, уж мо болаш бола цхьацца саг хьалха воалаш, вайна дукха хӀама тӀакхаьчад. Вай фуннагӀа де, е фу де деза аьлча, хаьда-хаьда, декъада Ӏоховша йиш йолаш нах дац вай. Гаргара нах да вай, гӀулакхаш да вайна юкъе, гаргалонаш я вайна юкъе, эгӀа йиш йолаш дац вай, ма эгӀаде вай къам. Ма бехк укх наха юкъе, цу тӀом юкъе ма бехк. Хьо сагах, хьона ца везаш волча сагах ала, дукха во хӀама корадоагӀа хьона. Дукха во хӀама. Хьона цунна дикадар ала хьо дагадохий, дикадар корадоагӀа да хьона цо ала. Из фу яхилга да? ХӀанз тхьовра хьо вар оаш Ӏийса хьал дӀахоадаь юртара. ЧӀоагӀа нах боккхийча тӀара тхачара хьавеш ва из цун да, цхьа дикача даь воӀ ва из Ӏийса, ше цхьа гӀулакх долаш зӀамсаг ва из. Ай, вай укх мехка ховш да-кх, кхыча мехка даха мишта деза ва. Укх мехка хов-кх, цу СапцогӀалтара имама гез дитта болаш бола нах малаш барий, уж мичахьа бахарий хов-кх цу юртарча наха. А хӀана хоадабаьб цар уж дӀа? Ай, наркотикаш йохкаш хӀана хоадабац вай дӀа? Наьха хьакъ доараш хӀана хоадабац вай, къаракъ дохкараш хӀана хоадабац вай, нах боабераш хӀана хоадабаьбац вай, укх массайтта шера фу наьта де саг вийна маьнга, а, из милиционер вар яхаш ма дагӀадий вай, кхаь-диъ шера Ӏохайша. Милиционер бокъонца вийвеш саг хилча ма дагӀадий вай. Къонах, хьа воӀо е саг вийна, хьо юртара дӀахоадаваьв хьо аьннадий цхьан юртара саго? Аьннадац, аьлча ца бу хьона де, хӀанз ала бу хьо. Е паргӀато хьаяккха вайна, укх мехка дас. Хьаяккха е паргӀато, атта яккха паргӀато яцар. Вай укхунна хам ца бой, хьо хам ца бе хӀама карадоал хьона, йоах. Карадер хӀама карадаргдац хьона, хам ца барца мара, йоах. Хьо совваргвац хьона дикача хӀамана, хьо хам барца мара, йоах. Вай хам ца бой, хам бе болаш оттаргда вай Дала. Хам бе аргдар аз. Бекъаш латт е мохк. Бекъа йиш йолаш бац ераш атта е мохк. ХӀана аьлча, дин долаш, денал долаш, Сибре бахача шоай гӀулакхах ца бохаш, денала ца бохаш, хьадена къам да ер. Иштта декъа йиш йолаш къам дац ер. Дукха вопрос бий укхаза, даьхац сона-м. Наха дӀахьош ба ахача якъ. Шоаш, шийна дагадехар Ӏочутасса йиш ма яц ча. Бокъо яц хӀамаш Ӏочутасса. Дин тӀадахка да тхо яхаш наха Ӏочутасса бокъо яц. Дин тӀабахка нах ба уж. Динца хӀама кегаденна дале, бехке уж ба. Уж ба бехке. Нагахьа санна укх магазин цхьаккха хьаеш доацаш, стройка йоацаш, е магаз латташ яле, тӀаккха укх мехка да, дӀавахача мэра, ераш ба бехке, министраш. Магаз тоалуш латт, тхона езац йоах, тоалуш латт шо магаз, наха юкъе барт эгӀабаь. А малав барт эгӀабаьр? Фу дича хургбар из барт, йоах цу воккхагӀа волча шин дийшача саго. Ӏабдурахьман ва из яхар. ВаллахӀи, цар хьадергдаларе да а дар аз. Укх мехка барт фу дича хургба? Из ши саг чуводе, укх мехка барт хургба. Нагахьа санна барт ца хуле, е барт кегалой, ши-кхо бутт даьлча юхабехаргбар вай уж. Бокъо юхадувла тхона аьнна. Уж чу а баха Ӏоховше барт хургба, валлахӀи, биллахӀи, ховш бац. Сона къайла е, вокруг да около оал гӀазкхаша, къамаьл дехац, аз укх мехка доаллаш дола хьал да аз дувцар. Дукха ха я сона ер хӀама дагадоал. Аз хьалла ши-кхо шу хьалха вӀашагӀкхийттача, дӀа Микаил-Элча вагӀаш, цига, Ӏаламнах вӀашагӀкхийттача хана аьлар цу Ӏаламнахага: укх мехкара элита я шо, аьлар аз. Тхьамадаш укхаза ба, укх мехка мел вола тхьамада укхаза. Туркхаш укхаза ба, имамаш укхаза ба, къаьда укхаза ва, муфти укхаза ва. Элита хилац из мехкара. Укх динца хӀама талхе, шо бехке да. Укх мехка, хӀана аьлча, дина тӀадехка нах да шо. Боккъала шоай, Даьла шоай, хьашт доацар ма дувца. Ма дувца хьашт доацар. Дин тоаде дахкац шо. Шо дин тоаде дахке, дуккха хӀамаш да укх мехка тоаде дезаш. Хьажол дувц цар. Хьоаде лаьрхӀа вар со из хьажол тахан, хӀана аьлча. Сох хьажол даь со вац. Аз 16-м году хьажол даьд. Со ХьажцӀа цӀавеначул тӀехьагӀа, цу ХьажцӀа баьхка нах нийсбелар сона, 25-ца хиннав со яхаш цхьа саг вар цига ХьажцӀа. 16-м году. ВаллахӀи, аьлар цо, с 90-го года укх шера мехка укх тайпара метташта Ӏо ма вижа вац со. Укх тайпара дика гостиница ма хиннаяц тха, ер мо условиях ма хиннаяц тха, аьлар цо сога. Цу саго. Дукха ба хӀама бийцаш, 5-ца хинна, 10-ца хинна, кхы, бесплатно дӀакхоллар шоай, лелаш ма дий хьо укхаза. Условия яьй аз, яхаш аз. 6-7 километр, 8 километр гаьна баьха хьажош бий, аз 850 метр гарга хьабоалабе Ӏоховш баьбар. Гостинице. Уж ХьажцӀа хилча наха хов, дома для паломников яхаш цхьа моттигаш я цу Макка. Цхьа кошараш санна моттигаш я уж. Цу чу баьхаб гӀалгӀай. ХьажцӀа хилча наха ховш да из. Аз гостинице Ӏоховш баьб. Аз даьча хьажола башха бац уж, хӀанз тӀехьа даьча вӀалла башха дац уж, хӀана аьлча, самозванец ва йоах, из самозванец е цар вувцаш вола, из Майри Руслан уж Ӏоховш ва, цар баь болх царна дика хов, цу Руслана, ше баьр царна дика хов, цо из хьабувцаргба укх чу Ӏохайна. Аз наха питание яьяр, аз наха автобусаш оттаяьяр, хинна йоацача автобусаш. Аз 7-8 километр гаьна баьха нах километрга йоацаш гостинице хьагаргабоалабаьбар. Аз из даьд, хьажол вай дувцаргдоаккхе, яхаш аз, со хьажол деш нахага, яхаш аз. Тхога мара хила йиш яц хьажол, е хьадаккха деза, хӀанз тӀехьа, эггара хьалха цар фу доладаьд аьлча, Сайфуддин, дукха луй, цхьа хӀама дар аз. Тхона дезац хьажол. Оаха хьажол дувца мотт, тхона-м даь деза, оаха тхоай муфтия детта яхаш къамаьл даьд цар. Массадола къамаьл ютубе чу долаш да, дика болх ба уж долаш долаш. Аз дера, цар дера. Цхьа шу даьккхад цар. ХӀанз шоаш яхачох хьатӀабаьхкаб. Оаха хьажол, тхона хьажол деза йоах. Оаха, тхо хьа Москве даха, Умаханов волча даха, Путин волча даха, гӀар е, цӀогӀа дита, дов де, фуннагӀа де хьадоаккхаргда оаха хьажол йоах. Тхога мара хила йиш яц, ший хила деза, шийга хила деза йоах, Ӏадухьа мара хьажол. Ай, сенна хила деза да царга? А де цар, цар де цӀагӀара денад из хьажол. Из фу яхилга да? Тхога мара хила йиш яц хьажол яхар во къамаьл ма дий. Тхо нахал дика да яхилга ма дий из. А цу хьажола бӀаьхий ма хиннабий уж. Цу хьажола лийнна нах. Цу хьажола тӀа бӀаьхий хиннаб-кх уж. Хьашт доацар ма дувца, аргда-кх аз царга. Ма дувца хьашт доацар. Ма ехабе мохк, ма бекъе мохк, аргда-кх аз царга. Тхо вай мел леладеш дола хӀама Даьла духьа хилда, укхаза хьадахкар барт бе гӀертар долда вай Дала. Цхьаккха тайпара, валлахӀи, цхьа иштта нах къоастабе гӀертар а доацаш, наха юкъе барт бе гӀертар долда вайна. Лицемерие яхаш хӀама дӀа а яьккхай вайл вӀаши. Иштта ма дарра, Даьлахьа, дика хургдар ер, ер дика хургдар яхаш, кӀезига вайл цхьа барт хургболаш да хӀама ца леладой, юкъе латташ бола нах. Вай да-кх уж, дӀахо бараш ба вайна, хьашт боагӀар ба са бале а укхаза. Вай из ца леладой, валлахӀи, е цӀера тӀа чу Ӏоттувсам, моллагӀчун аьттув баргба аьнна хет сона. Дала низ лолда вайна, Дала беркат долда вайна леладечоа. Сона со гӀалат ваь хӀама дале, къинтӀера долда шо, дикадар Ӏалта, телехьежархой.